mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas wari si sendah mari radu ras ka kita lako banci merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami renungen enda, radu ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina perukurenta termasuk iberekenNa gegeh kepentaren man banta, gelahna kita kerina ngasup enda ngangkai ras ndalanken kai si isura-suraken Tuhan erpalasken kata enda. Bage pe kami ngasup nuriken kata enda arah pemabai Kesah Si Badia. Ertoto kita. Kekelengenndu si mbelin si berekenndu man kami, ikataken kami bujur, Tuhan. Paksana ka kami menda merenungken Kata Dibata si menjadi perenungen i bas wari Minggu enda. Sampati kal kami, Tuhan, i bas erbelas kerna Kam. Bahan KesahNdu si Badia si ngkuasai kegeluhen kami kerina, anak-anakNdu. Endam pengarapen ras pertoton i bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda mari sioge erpalasken Kitap Yesaya pasal 55, iogeken kami i bas ayat 10 seh ku bas ayat 13, bagenda katana. Bali ras udan si nusur i langit nari, lanai mulih ku datas tapi litap ibanna doni, si mbahanca turah sinuan-sinuan, si ngelitken benih ras nakan man pangan. Bage me pe kata si Kubelasken, la mulihken man bangKu alu sia-sia. Tapi isehkenna kai si Kurencanaken, dingen ilakokenna kai Kusuraken. Itadingkenndu Babil alu dem keriahen, alu dame kam kerina itaruhken. I lebe-lebendu rende meriah deleng-deleng ras uruk-uruk, batang-batang kayu ersurak ras ertepuk-tepuk. Gancih duri turah kayu eru, gancih rambah turah kayu murbei. Enda me jadi tanda seh rasa lalap kerna Aku, sada peringet-ingeten kerna kai si enggo Kulakoken. Cibarendam pengogenta kerna Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, janah si menjadi tema emkapen Kata Dibata si mereken keriahen. Syalom ras salam mejuah-juah man bandu kam kerina. I bas wari Minggu enda, sada Kata Dibata si ipeseh man banta arah renungen enda, emkapen uga peran daripada Kata Dibata e si mbabai kegeluhen si payo, seh maka kegeluhen kalak si tek e berperan cukup penting i bas menentuken sikap kegeluhen si payo i adep-adepen Dibata. Jadi sada hal si idah arah perikopta enda, tentuna kata si ipeseh Yesaya enda, situasi bangsa Israel sangana ibuang i Babel. Jadi perlu iingetken kami mulihi man banta kerina, i bas pembuangen i Babel enda, lit telu gelombang si ilakoken nandangi bangsa Israel ketika mereka sampai di Babel. Gelombang si pemena emkapen si pertama kal enda iangkut ku Babel, e me kap kerina rombongen anak-anak perana si mejile rupana, dagingna pe enda mbestang, la lit pandangenna ras si debanna, enda gelombang pertama iangkut itaban ku Babel. E maka i bas gelombang pertama enda ikut iangkut ku je para ahli-ahli i bas bidang-bidangna masing-masing. Kalak si ahli i bas pertanian, i bas pertukangen, ras pe ahli i bas kai si enggo enda inen lako banci ipakeken kinibeluhenna i Babel, enda gelombang pertama enda iangkat kerina ntah pe ibaba ku Babel. Termasuk anak-anak muda si mbestang dagingna, e me kap Daniel, Sadrak, Mesak, ras Abednego. Jadi i bas gelombang si pertama enda, kerina si iangkut i je, tentuna pemerintahen Babel ersura-sura ndidik kalak enda gelah banci mbereken keuntungen nandangi kalak Babel khususna. E maka gelombang si peduaken, e me kapen ketika terjadi pemberontaken si ilakoken Raja Yoyakin, I jenda me terjadi serangen bangsa Babel nandangi bangsa Israel, seh maka i bas gelombang si peduaken enda, si ikut iangkat ku Babel emkapen kerina benda-benda penting si lit i bas Bait Allah ikut iangkut ku Babel. Ras la terjeng e ngenca, para pemuka-pemuka ntah pe pejabat-pejabat si lit i bas kalak Israel pe ikut ka iangkut ku Babel. Enda i bas gelombang kedua. E maka gelombang si peteluken ilakoken Sedekia ka pemberontaken. E maka kembali enda kerina si lit i bas bangsa Israel i bas paksa enda, khususna i bas kaum bangsawan, kepala pengawal raja, pegawai istana, ras kerina enda kalak Israel e ikut iangkut ku Babel kerinana. Jadi ise saja si tading i Jerusalem? Si tading i Jerusalem i jenda emkapen kalak si lanai produktif. Contohna, kalak si enggo sakit-sakiten, kalak si enggo metua, e tadingkenna i Jerusalem. Sebab lanai produktif ia bagi bangsa Babel. Janah kondisi Jerusalem i bas paksa enda enggo ihancurken, enggo iradasken kalak Babel. Enda me lebe sepintas si idah kerna masalah pembuangen ketika bangsa ini dibawa ke Babel. E maka bagin si peduaken i bas kita ngorati kata enda, tentu si perlu ka enda si inget emkapen uga kecibal bangsa enda kenca ia seh i Babel. Kecibal bangsa enda tentu lit ka enda telu golongen ntah pe telu kelompok ka kecibal bangsa enda i taneh pembuangen. Si pertama emkapen kelompok si cukup berbeban berat, cukup mengalami penderitaan yang begitu berat, sulit ndatken kebutuhan pokok, melala tekanan-tekanan, ras pe i bas bidang kai pe kegeluhen bangsa enda tertekan i bas berbagai-bagai hal. Artina secara umum i bas kelompok si pemena enda, kecibal bangsa enda cukup memprihatinkan. Tapi sada hal si icidahken bangsa enda i jenda. Bage beratna situasi si terjadi i Babel, bangsa enda tetap merindukan dan berharap kepada pertolongan dan kuasa Tuhan si nelamatken ia. E maka kelompok si peduaken, enda kelompok si kin enda enggo ibahan ia sebagai pejabat pemerintahan. Erkiteken memang lit i bas ia kemampuan-kemampuan si ipakeken kalak Babel guna ngaturken sada dahin-dahin tertentu i bas pemerintahan Babel. Jadi kalak si bagenda si lit keahlinna, si ahli ia, ahli pahat, ahli tukang, ahli pertanian ras kai si debanna, enda golongen ntah pe kelompok si kin kegeluhenna makmur. Sebab dia bisa menjabat satu pekerjaan, pendahin rikutken basicna si lit enda i Jerusalem nari, ras pe banci imanfaatken keahlinna ras pe kemampunna guna ipake kalak Babel. Jadi gambaren kegeluhenna secara umum ia makmur. Kelompok si peteluken emkapen kegeluhen ras Dibata e terjadi persekutuan yang sudah putus. Kai penyebabna? I jenda secara umumna igambarken, erkiteken kegeluhen bangsa enda banyak mengalami kemakmuran dan kekayaan, seh makana bangsa Israel e si bas kelompok si peteluken enda sudah terkontaminasi, janah ia berkompromi ras pe Baal-Baal si isembah kalak Babel. Jadi kegeluhenna ras Dibata hubungen e enggo terputus. Erkiteken ia enggo lebih berkoalisi ras kecibal kegeluhen kalak Babel. Artina, i bas kelompok si peteluken enda dia sudah lupa terhadap Tuhan oleh kehidupan yang dia nikmati sebagai orang-orang yang memiliki satu hal yang membuat mereka nyaman tinggal di Babel. Man telu kelompok enda me si ibuang ku Babel enda me ipeseh Yesaya kata enda. Gelahna i bas ia erberita man telu situasi kegeluhen kalak si ibuang tah pe itaban ku Babel enda, pasal 55 enda nuduhkenca uga enda Yesaya mbereken sada berita, gelahna ia kerinana, banci tetap mengarahkan kehidupan kepada Tuhan. Adina i bas pasal 55 ayat 1 ikataken i jenda, "Man kalak si berbeban berat, marilah kam si muas dingen melihe kerina." Lau inemen enggo sikap i jenda. Artinya ada satu undangan dari berita si ipeseh Yesaya nandangi kalak Israel si berbeban berat. E maka sinen ayat 2 seh ku bas ayat 9, i jenda Yesaya ngerana man kalak si sombong, man kalak si megombang kegeluhenna. I jenda secara mendetail ayat 2 seh ku bas ayat 9 enda. Sada pendilo man kalak si enggo nundalken Dibata, gelah kembalilah ke jalan Tuhan. Gelah jadikenlah i bas kerina kecibal kegeluhen e, perhadapkan diri ras situasi kegeluhen e, jalan Tuhan si man ikutenken, labo jalan doni enda si erbahanca sirang ia ras Dibata. E makana berita si peteluken si ipeseh Yesaya i jenda, mulai dari ayat 10 sampai 13, si menjadi perikop khotbahta i bas wari Minggu enda. I jenda iberitaken Yesaya adalah uga enda peran dan kuasa daripada kata Dibata e man bangsa enda. Adi i bas ayat 10 jelas kal ikatakenna bahwa firman Allah itu adalah seperti hujan bagi udan, si reh ku doni enda, si naktaki doni enda, si erbanca litap. Artinya memberi dampak dan rasa ketika hujan itu diturunkan kepada bumi ini. Udan si ibereken Dibata man doni enda gelah sinuan-sinuan banci turah. Artina, kata Dibata e ibereken man manusia, gelah turah kiniteken ras pengarapenta nandangi Dibata saja. Bage ka pe i bas ayat 11 ituriken i jenda bahwa kata Dibata e la pernah gagal ras la pernah sia-sia. Artina kata Dibata e memberi makna untuk mengubah, yang memberikan satu keuntungan hidup bagi orang yang selalu mengandalkan kegeluhenna man Dibata. E maka masuk kita ku bas ayat 12 ras ayat 13. I jenda ikataken bahwa Dibata erkuasa guna merubah segala sesuatu. Kuasa Dibata e teridah enda banci saja isalihkenna sesuatu hal yang tidak mungkin menurut manusia, di luar akal pikiran dan logika manusia. Kuasa Dibata e bisa mengubah segala sesuatunya. Dalam kuasa Tuhan segala sesuatu bisa diubah. Jadi arah kata enda nurikenca bahwa kerina si ijadiken Dibata enda tentuna dalam kuasa yang Tuhan berikan kepada manusia, adi aloken manusia uga kuasa ras kata Dibata e, enda erbahanca lit keriahen e. Itulah yang disampaikan oleh Yesaya. Jadi adi sinen kerna kai temanta minggu enda, kata Dibata mereken keriahen. Jelas sekali bagaimana Yesaya mereken sada berita man kalak si tertaban i Babel enda. Uga adina bangsa enda mengandalkan kuasa Dibata. Firman itu mengubah hidup mereka. Firman itu memberikan harapan kepada mereka. Firman Tuhan itu memberikan semangat kepada mereka. Gelah amin pe ia tading i taneh pembuangan, tapi datna keriahen ukur. Jadi arah kata enda tentuna kai maknana man banta. Kehidupan kita saat ini mungkin langa bo bagi ukurta kal kerina perdalinenna. Usahanta, pendahinta, situasi geluhta, kesehatenta, ras si debanna mungkin banyak masalah yang belum terselesaikan seperti apa yang kita mau. Tapi ketika kita menghadirkan uga kata Dibata e tetap menguatkan kita, menggiring hidup kita gelah banci tetap sialoken kata Dibata e. Seh maka kata Dibata e mampu mengubah hidup kita, memberikan kesejuken man banta, mereken sada hal angin segar si banci ialoken kita i bas ia mengubah hidup kita. Jangan dulu kita lihat bagaimana solusi yang diberikan oleh Tuhan. Tapi dalam situasi sulit, kita menjadikan kata Dibata si renungken kita, mereken sada kekuatan man banta. bereken sada pemicu semangat kiniteken bage pe harapan. Itu akan membawa sukacita kepada kita. Jadi man banta kita kerina perpulungen i bas minggu enda, marilah kita jadikan uga kita enda kegeluhen si gelgel bagi bangsa Israel ndai, la kal kepeken ia banci tetap hidup dalam zona nyaman yang mereka rasakan walaupun dalam pembuangan. Tapi kehidupanta pe bage, ula kita nyaman dengan kelepakenta i adep-adepen Tuhan. Tapi kita dikoreksi, kita diingatkan, seh maka Kata Dibata menegor kita, menuntun kita, menyelamatkan kita dengan iman dan percaya kita kepada Tuhan. Selamat mengikuti ibadah Minggu i bas wari si sendah. Tetap semangat, salam sehat, Tuhan si masu-masu kam kerina. Ras kita ertoto. Bujur i bas lias ras kekelengenndu Tuhan, sampati kami nuriken ras ngertiken bahken makeken katandu enda. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin.